nge bali mwensi muabokire mure kurua asichinsinyo inye chinse bubwatie mangana ya wetrasi YouTube channel ya omwibiranie James Gichana wego mubwatie mangana ya wetrasi birengo bimerongo kiandana nyine chinu gutayisana nemo emiye mone situ ne chinu gutayibere gosemure ase Royal Media digital ya Royal Media igonko bari na sintira bene kogera gomo kirenga kimogonte byunga goseni gumure sana bono emambiye igontete gukwarigania nabo igo turigiria mangana ariga ekirenge kenne nguchikurigiria mambiya bono no ngakibono ndateba mangana aya nki igontete gotebiga no go nasangite ringana igoro amona abakristo b'kanisa ya Gospel Embassy Chapel nabali bakitegaria twasangite igoro nabwo atikirenge kerene kyo omwikanora abantu bagocha batugara omwikabwe bw'igicucu nomate igicucu maite chinga kinjiro tugwika twate bange igicucu ekyo yaetire kibaki igicucu yaetire kibaki ekere igicucu yaetire kibaki igicucu kyangainire igicucu kyangainire bono nkeli kogoswa na kibaki na gecha igo ikagari kwanyora na karo kigitini ni kabisa igage kyabire ngo kenko kabisa lakini karo kyarengeke ngo ikakire ngebwate chimbugete nchiroro egechuchu kibwate karo kiregeke chuchu kiregeke ngebwate chimbugete chikorore kana se gechuchu eke na matuka mange egechuchu eke go kanya butambe go getegemete mamu mwabo agekurire ekero muchando beire bona egechuchu mono igoge gotegereri yogi nkige gukwanwa na nkio muntu agukwana uzinki bali bande balense bagukwana uzinki mamu mwa bagukwana bona asa abange baitombaro tubwate mika nechi mentality jigechuchu engakinde yonse kero omuntu akwanire gento abo ogotegeranga nkiakwana ona ayobugima bwawo gobotegemete ne yogi mburi egechuchu butambe okonyore kirikiritinse ke kotora nkena kurigere ligoro mamu mwabo nero okonyora okuna kurigere ligoro ngayike bakike kurwira kuru lakini chika kichikuna kogenda egechuchu kiria ngocha kire kina kyamanya nga oko ekerora asubu ikubwense jina sense igokura mukya kwarigereria kwamanya onekero manyete igokwirenda ekero kwirendire kwasuka me kubono kwa mena gwikapaka singa kikero gote banga kigechuchu gigetire kibakibona gesoko chiskabu ndurura ugesiekera mono bono abantu baito abange maro tubwate emika yegechuchu inga kientambe gotogo tegerra mono inki abantu bagukwana gotogo mono inki riogiria ntubwa yani ugo ugo na gusuka andi tubwato kwige na kungo kwige chuchu keko gara ntwe konyara ntutweka umuntu oleka abu yani ogotebanga ekiti nkonyara ekyo uikomo umuntu ndabororo ukubwato koboko lakini egire chingaki buna umuntu mumanyete nyasaye uchake korushi umwikuyo bwige chuchu asubu mabwawo kuko chakumwa ko 2022 rushi umwikuri bwige chuchu bona kabetoni jitoni cyo kwigena wetu atabenga kabetoni yo kwigena toni yo kwigena muntu utari kogoswa na mangana amange utari kuna gotegemea nki abantu bagukwana utari kuna gotegemea abantu bande safety yawo gira asa abantu bande yani muntu aye 2021 ndibona yaete iwe safety yawo kirigento mategemea aho kirigento uchumi yawo ne konyora ko igwategemea abantu abamo cyane baruororo bagotike tu survive biyo ko munyene bono ukamana kubeko gosemeri mona sabantu tujidi kubeko gosemeri asinya sae umwako 2022 ebirengeri biyawo no mwikoyo bwege chuchu bogo semeri mono kiro muntu ngayandi abantu bagokonye umwikoyo takiro oera kabisa bono etakire nayo oitire kibaki otwaro kunyamasi okore bintu biyawo aibye ko munyene utari bina gotegemea abantu gekire chinga kie kero gukina osuke bosiwe gitambo kero kende na inde bono egechuchu eke nambe yeme kertu arigiri iga tuate igo kero gasia haje igo kenyiti kete bigwiri yokinga kibono ebangana byare
bono ebintu byabeire bobe sobo nyansime togendo kurigerika yase gechuchu eke ingakinde yonsi ngera ngibwati focus gechuchu ngera gotora focus mono kero kigasi yano kuna gotora nzaliga engine ne rere gorigele guchigoro engakiji nyinge twabeire abantu turigeretie yani turabutu umwako gochaka turabutu ntubadikinde tokanyete tochokwo totabinga itokogenda gochi none ngakia bako bachori bako genda abantu baro bakanyete batabinga ngaki bono mwigwete bagokwana erebye ko munyeta da decide kurwa senkore yatebinga ki inchikana rigiriri attributes cy'abantu aba umuntu ndocho bwati attributes cingiye cy'uburayi noyo ikaganyeta atabiwe atabinga ki bono ngochia before utaraganya ugotagetina abye ko munyene orushi mwiko bwege chuchu atabanga kibono ninche ngo decide ibintu byane byo ekerengo ko yego tache bijuju garia giribyo no yetire ke bakyo konyora ego getora yaga tebisoka uchigari karu agenda ngenda uchiari etenenere kore ibintu byawo umwaka yo 2022 chaka gwetinira kore ibintu byawo ekekogera nyasaye na koete chinguru choko chugwetinira na kore ibintu byawo byo komunyene bono ekero abantu bamenyira ubugima obo bwemeka yigicucu umuntu asemeretia akonywe umuntu asemeretie atebikunga yakogenda guchi akanyiti pakanywa bono iga 2022 abantu baroro bono bande bakanyita batenga ki bono aiwe plan dibaga gwento kuchine plan yaye akanyita aiwe umuyiko ibwege cucu wase asi chinkoro chito urwasa magimaito abantu bachaki bitinire batuwaro bunyamasi abantu batware chinguru chuku na ebi na byabene asamagi mabo tuna kuganyo otebi kungango chiya kugenda guchi tuna kuganyo otebi kungabono ekine kibonda kokora tinina etere kibaki doro bunyamasi kabisa naye erigeriya manya chinga kine biro ekere bintu bire lakini obuyambulinga akerege chuchu gia etiri chinga ki Jones pi ngoja kiri kia machua kiabe iboni kiamana kuikutoa tabanga gia etiri kibaki emambie emiake yonzipi ne chinga ki Jones pi omwaka ori 2022 eta no gosomi binte bingi ogosomiri binte bingi sana ogosomiri binte bingi omwaka ori no gosomia mangana mangi na buna kwarora uchumi ya sariki gakonyegeria ekanyegeria abantu obwo babugacha ebinte byonsi biko byako achingaki bitinyo bunyamasi bwawo bono aitari muntu bwena te kugenda nando chake kosomi kungabono ngacyubonte kusaba ibwa sobugi mubu gekogera nyasaye ogotebiri erebyo ko munyene ogotebiri ngakita otekemya mwanya abantu bono chaka kumotekemya nyasaye semeri nyasaye nekero ko mosemeri nyasaye obuchuchu bwawo ikuboko na go shade off boko na kuruororo akiro muntu otari gotege medio giria ngoko mamu mindanya gukurira bono aye turi unya gotege myamario giya abantu mata bantu baro nabana awatebinga abantaba babwate mika yigicucu kubatege mete kabisa bana ngaki nkimurayo bagoteba bono murayo yo eraize kutoka reno murayo ofail ayo usuka guchi ebange chaka kumwasemeri nyasaye inyora mangana tuasoma sikitabu kirikia umuchakano yokunganya amero gito na isatu nyasaye gateba nganchi gonda mona inwe I will go with you iwongo genda mona inwe bono nkirendo ogutunya gutwarira umuyiko bwege cucu kirenga kiaye kanisa okogenda obwato umuyiko bwege cucu okoyunga abantu bangi bakwanete kwaye anatigire kwaye gekora bakwanete otegemete ngoko kikwane one ngoko ne ngainiriria amatege cucu engoko ne ngainiriria tebenga ki ya harode kusi yagis yatabuka kurwasi yaringi engire yatabuka kurwasi yaringi yamana kubugenjera getiga ndiyo gukurira nonye kende nkiare ngore yuju yaki ubunyanzime ngiya to bunyanzime kare gekogera igugia kure rugia te kunga ibise neye eite gosengo ki yabo kasi yaringi nkorota yaringi engina korota yaringi kende nkiare ngoro bona egichuju ke kunyara komeki decision ya ibyo kekenyene gekogera gukikanyete ngo engine kure emambie abantu baroro toke twategerera mariugi abantu 2021 yeli yaheta tukategerera sana tukategerera mariugi abantu bakona gutunguza magiga bande bakona gutuito moya bande bakona gukora ki ono inga kitegetia yo gutwara bunyamasyo gwetere kibaki ora kore bintabye ka independent 2022
kiro muntu urio utegereta mangana ya bono mambi yaki kubonda tubu yaki kubonda bengana inchi na itigire ke bakitindi kona kokosuna mangana abantu bakona kungira ni magiga tinta geti kugara onye nyasaye karamo na inchi abantu bane baro bakokosuka imika yebicucu babwate ngo gache nyomba abaranga kibona baragigamba kungita ngo ngugure gari akibona ngo ngakinko kenda gata abantu mbakundire libo kwani nayo mutanga nikugure gari umwe kubwate bwege juju nayo mutanga nikugure gari nayo mutanga nikuwagacha nayo mutanga nikosomia abana bawo kabisa andi kole binte bikongwase kunyasa agwigorete takona gutwara wasiwasi suka kuchibusia ali kabisa iga otwara shed off mwikuyo bwege juju kabisa twara bona ayuta kitubu yaki bona gakitenda rakuburi asobo gimobo ngento kyotara hetira onye na maruire na awikaranzire kwarore ngaki awikaranzire onye ne mechando kwa yetire onye no kugambo kwa gambiru onye na mangana ali umupasta bono kumetiga ngabona yakinjiri kanisa dukondi wikaranzire kanisa ibye kanebiro ora ibye kanebiro kanisa ibe itukondiyo kwa ikaranzire kabisa iko kukanyora abashirika bonse bibabunjukire itukondiyo ajibuno mushirika we kanisa we gita kiro monti kanisa gachaka kugambara kini nkyota nakorra abana bawo ngakite yo banywete bakanywa maruka bisa bakabaji chwangisko ga abantu yani utori korro muga gota chita kabike ekebago kabisa kagusinya ngento kyota na bwetera sobo gimo o bono ebinte byonsipi byakoire obunyamasi nekro byakoire obunyamasi bona ayino muntu kwa itiri ke bak igota to so kikuchiska kumagite nganjino muntu bona itiri ke bak tindi ebintu mbiyo biko na kongosa saitan tani na kongosa ka iga bintu bina bike bintu bizinye ebine bintu ebike bona so kabisa kumagite nganjino muntu independent ko kole bintu byane egetabu kia Daniel yemo tabu kia kitwa somete igo tabu kia Daniel yemo 10 gukwanirire igoro ya ekero omungwano kurukwa Daniel igakwe akumanyanga nichinga kieke asari environment njare ngendonge lakini era akamanyanga njino muntu na eterete kibaki kale tindi ko na kokosone ibintu ebi bizini ne koranya sagara murenje Daniel igo bagotebigwo ngabono egentu mutakiri mukore nike chindagira mukuria injiri kitachenega timo kunywe binyugwa mokore bintu bitega iga ekero mwalire bintu ebi nyuma ya matuko getiga 10 tumena ko ryo tofauti Daniel agakana agateba nche njiro muntu ngeterete ke bakitindi ko akabateba iga igo moko twachingaki intu tori kirigito kuria na abo bande bali group eri yitu abira abangi na bali ekibakoria mumana ko turigereria nyuma ya matuko 10 morole tofauti eregati ya ito amana barabu onye etafauti kite korekana usito korekana tura bantu twarosire twaereirwe rodio mumana ko decide moto echindagire chumogotwa Daniel akamanya agateba ngangiro umuntu ngiterete kibaki tindi ko kozona bintu bizinini akabatebi nga 20 days ebiro tebanga nyuma ya matukari 10 umuntu uri korekana tabauti muno wetani abantu bandi igare kuruku Daniel amona amungwano uri kuruku Anania na Mishaeli amona Azaria asinginju yake asinginju Daniel tachiti ko gotekemea atebiwe erebyo ko monyana akamanyanga egento tokokora niki ntuna bantu twetirike baki gotokora ibintu korengana Nyasaye uri tugusasima emambiye Nyasaye na akoete libaka jogo decide na gutinena burunge asikendi byonsikiri kumuntu gwetera bona mambi tenena ase tembu ndi byonsikiri gocha tenena so burunge tenena sekene nere Nyasaye agusika umuntu uri utari kuba influenced Daniel tagite kuba influenced na mali n'ibintu byari korekana so burutu agakana agateba intwe aye ntuto those 10 days emambi asoma ko 2021 ngwatemo matemu akaba mange sana matemu akaba mange amatemu igare ko kurusia umuyikori bwege chuchurwo yebona ariko na kurusia oro ebintu bikabe bingi kabisa bikabe bingi amatuka ya 10 days Daniel bakobe kwa sokotemu matuka ina barabo no mwaka wa 2021 o asubugi mabuawo emyaka 10 emyaka 2 tatene ya etiri mucha nurege kwa beira azore emyaka 11 lakini asichinga ki jonsipi amangana yonsipi kwa etiri
igare gukubika igare kuna gugusigita na gugusia na gukubika burungi egere omuntu cyo qualify bono tatebenga ki egechuchu egekiamachuire yaitire Kibaki hai mambi bono manyanga asichinga kichonzo kwa bikirwa sokotemu asamarwire kwa bikirwa sokotemu azi abantu bambaranyore mirimo ubikira sokotemu kabisa matuku 10 narayo matuku 10 na barabe emyaka ebiri emyaka 3 emyaka 4 rugwa itire mangana makungu emambi y'omuntu naro itire tingana likungu amatuka 10 ase ebirengeli byumu ikabwege chuchu muntu bagate banga obe abantu akura lakini ase Daniel yuri itire Kibaki amatuka 10 gaho sabanyasa nka nyasa into agente kenene to gwanjira tuteraza gotemu amatuka yo tuyaitire tuyakure arafu mana kora matokeo narari barogyo matemba go bimete sana abanye bitana mbago bimete bakakwa matuka yo bakakwa 2021 matukura ara yibayete Daniel bakakwa matukande bakamenta yande batenga kitinga torare wiki ngakie ko gende mieke mitinga kieko asichika kiji Johnsi ipi nyasa biru mwege nu azole okurendire atebira sikitabu geriki umuchakano eyuko nganya emerongo 3 n'echinge chiaye 14 agotebanga inchinya sae ni gonda agende amona inwe I will be with you nchini igonda agenda amona inwe muso komotego chisinga nyasaye obeto agenda amona intwe rori ntogusuka kuruga iga asumwa koyo amangana yakwa itiri kurumaega agotinyirie agokorire bono kwabire omuntu omokongu kwabire omuntu bono gwatire Kibaki Saitani botambe kigazi Kibaki gegochi gejuju kyagenda kyari yebono ngiri gutaka gejuju kyarra kanage kogendera lakini Saitani oyo berega gukuriya asinga kientambe wa o nyasaye ogotambukira otherwise onya tagotambukiti onyo tegwetirio gieri igo kangana botogotebanga ki ama ekyao kyari lakini nyasaye ogotambukira mu 2022 ingingi minute ngaki ere obeiru mwege nuanso nande wikatara monaye iba matebanga ki combination na isatu ekero engakiria ya chigitwe n'umuruoti Nebukadnesaro inga abamura bari bonse barentu asare omuti ndioria omonene akabaira asumuruoti uria omuruoti agakwana n'abarabuo na asabu bonsi onde tanyorekanete omogogeti buna Danieli Hanania na Mishaeli na Asaria asayu abuo bane bakaba bakomokorera umuruti aba bane bali babige tukasogotemwa bali bachorete digereria bagachora kuri chinyeni bagatiga ibintu biri binde ekero bagachora kuri chinyeni tukamana kuri giri tukanyora nga chinyeni ekigo kitenirete obochenu ringana Nyasaye nabo bantu ogochora nkuriga nabo muntu ogochora obugima bwensi osochora obugima bwa Nyasaye nabo ogochora ringana Nyasaye ligokonye osogendera komenya asubugima bwensi ebintu byao bigendera gusereka zaidi ogendera gutiga numwe kubwege chuchu mwe tumwe kubwege chuchu bwatu kwigena togosemera Nyasaye lakini ekero asiringana lire ekero kuri ringana Nyasaye obunyamasi goboko boro turi kogosuna mikindi ngabono ng'amarwiri gao kogosa ng'abarogi bao kogosa ekero bwateringa Nyasaye bagachora kuri chinyeni ringana Nyasaye likabatingiri kaba obunyamasi emambi asumwako yo 2022 egento tagetemono gwetani kende gyonse ringana Nyasaye ebinde gwachana nayo bigo okonya ase bigo ekogera bali bande baliete ekibaliete ase basukite kuchi abantu baro bakulia mangana abantu bali ebirengeli byabo bali chisemi cyabo bali nini bonse bayika batumira lakini Daniel akamanya obubisi bwoko base Nyasaye akali chinyini chine tuwate bangana chinyini chine lingana Nyasaye akalita kuna yes kabene lingana Nyasaye kabene Nyasaye ako bamonaye orenga kyota esafari 2022 ngaki bintu byo bitaburonge aliya si bintu bitumerete ngakita tiga etere Kibaki pono mambisoka komanyite nganjira umuntu na etere Kibaki ebintu bya matemwa ya mazini ni aya ngabona umwana n'urwalire bona munya kuche sabaraguri ayo ojukwine kuche sabaraguri bado nege chuchu yeno onde kanisa na atigire mangana bakwanete ayo bado nege chuchu lakini abantu bali abanyamasi kwani nkinta na kuigu nkinta na gotebigu kubona ikire na tebigu mangana mangi
kanisa twaramirwe umupasta kwaramirwe ekwaya master kwaramirwe nkiota nakoigwa bona yotegerera bantu bamangana abantu gaiguma gotigie kwaya ngamono na gochekire kwa gocheka isokea gocheka renda bado nege chuchu abantu baetire ke bakimba likokosuna bintu bisinini mbali kokosu ke bakina gete bagoje batenga nkikirega nguyu gukwana anyway umuika bweke baki obugwa umuika bweke chuchu obugwa sirithire Yesu asomwa ko 2022 ntotage ti emeikerie bichuchu gotatu muika kabisa ikabugwa abantu kabisa bare bantaba chituoni chukwegena chituoni kabisa chigutira kabisa na uyo ndatebetenga chituoni chitire chisabe kabisa umuiko tirimboka. Thank you so much.